Now buka ena e rona se re nang le yona Kutani a buku leli se hi nga na lona hina e se e feletse. li helelile. Ha hona e nngwe ka ntle ho yena. Ku hava lin'wani handle ka leli. So ha Joshua a ka hata hodima yona o tlo atleha. Joshua ha a ka hata hodima yona e tlo atleha. Kutani Joshua loko a nga kandzetela henhleni ka buku leyi u ta kateka. But ha ke ke a hata hodima buka ena ke batleha. Loko ke a nga zanga kandzihela henhleni ka buku leyi a nga ka a nga kateki. Meaning motho e mong le e mong ya pholositsweng Kutani munhu un'wana na un'wana loyi a ponisiweke o tshwantse a ska bua ka buka ena a hate hodima yona. a fanele ku a nga kaneli ntsena hi buku leyi manje a kandzetela henhla ka yona. Motho ya tla atleha ke ya hatang hodima buka ena. A munhu loyi a nga ta kateka i munhu loyi a fambaka henhla ka buku leyi. Motho ya tla tsamaya le Modimo ke ya tla tsamaya hodima buka ena. Loyi a nga ta famba na Xikwembu hi loyi a fambaka ni buku leyi. No, nakong tseo re phelang ho tsona hona jwale. Kutani mikama leyi hi hanyaka ka yona sweswi. Batho ba matha ka mora boprofeta e seng ka mora buka ena. A vanhu va tsutsuma ntshaho ka vaprofeta, a va tsutsumi ntshaho ka buku. Batho ba matha ka mora phodiso o feta buka ena. A vanhu va tsutsumela ku hanyisiwa mavabyi a hi ntshaho ka buku. Kanthe buka ena e na le tsohle. Kasi buku leyi yi na swona hinkwaswo swoleswo. Ha hona ntho e re e hlokang ka hara buka ena. Ku hava lexi hi xi pfumalaka ndzeni ka buku leyi. Then ha o nke ntho e le nngwe o bo matha ka yona. A wu nki. Ha o nke ntho e le nngwe o bo tsamaya ka yona. A wu teki a xilo lexi kwe u tsutsuma hi na xona. That is why ke na le problem le bareri ba buang ka tjhelete fela. A mhaka leyi yi ni problem ka vanhu lava vulavulaka hi timali ntsena. Because buka ena ha se tjhelete fela. Hikusa a buku leyi a hi mali ntsena. E na le ditaba tse ngata ka hara yona. Yi ni timhaka ta tinyingi ndzeni ka yona Bibele And leyi. then batho ba phelang mo pholosong ha ba aware ka buka ena. Ha ba Ha ba aware ka yona, they are not aware. Kutani vanhu lava hanyaka ndzeni ka ku ponisiwa a va swi twisisi leswi nga ndzeni Le ka hona Bibele. jwale ha ntse ke bua so. Hambi sweswi ni kanelaka ni kutani. Bapholoswa ba nako e. A va ponisiwa va nkarhi wa sweswi. Ha ba bale buka e. A va dyondzi Bibele. Oh, yeah. Ba bang ba e bala kerekeng e seng hae. A van'wanyani va dyondza Bibele a igreja so nkaza nada. Buka ena ke bophelo ba motho. A buku leyi i vutomi bya munhu. E tshwere ntho tsohle tseo motho a di hlokang. Yi ni swilo hinkwaswo leswi munhu a swi pfumalaka. Ka tsatsi le leng ke ne ke sa je, ke fastile. Siku lin'wanyani a ni nga dyi, a ni le xikhongelweni titsonile. Jwale ke be ke try-a ho e bala. Kutani ni ringeta ku dyondza. Ha ke re ke a e bala. Loko ni zama ku dyondza. O bo tswa malakabe ya mollo mo bukeng. Xa ku huma, a mahlahle ya ndzilo ndzeni ka Bibele. Ka e kwala. Ni yi pfala. Ka re mohlomong ho na le phoso ka e bula hape. Ni ku kumbexana ku va ni ku phazameka ni tlhela ni yi pfula funtsi. Ya e tswa malakabe tlasa ditlhaku tsena ho tswa Ku malakabe. tlhela ku huma ndzilo funtsi. Ho tswa malakabe a tsamaya. A mahlahle ya ndzilo lama fambafambaka a hanyaka. Ka e kwala ka batla e nngwe, ka re mohlomong ena e na le problem tsa bo ke re. Ni pfala ni yi tsika ni ku ni lava yin'wanyana ku talvexi le Bibele yi ni problem. Ha ke e phetla le yona, the same thing happened. Loko ni pfula ni yoleyo swa fana. And Bibele tsohle tsena ke di tshwere tsa etsa ntho eo. A ma Bibele hinkwalo ni nga ma khoma a ma fanana. Modimo ha a bua le motho or a hlahisa ntho ho motho. Loko Xikwembu xi vulavula ni munhu kumbe xi kombekisa nchumu ka munhu. O tshwantse a botse motho e mong ha a sa tsebe. A fanele ku a vutisa munhu mun'wanyani loko a nga swi twisisi. Ya ba ke botsa monna e mong wa Modimo. Kutani ni vutisa munhu mun'wanyani wa Xikwembu. Hore ke bone ntho e so. Leswaku ni vonile xilo xa kutani. Ya ba o re ho nna. Kutani a ku ku mina. O bone bophelo ba buka ena. U vonile a vutomi bya buku leyi. O ba buka ena e ya phela. Hikusa a buku leyi la hanya. Now, o bolela hore ka bokgutshwane. Leswi swi lava ku hlaya ku hi ku gomisanyana. Ntho e nngwe le e nngwe eo buka ena e leng yona. Xin'wana na xin'wana lexi Bibele leri li nga xona e ya phela. Xa hanya. Haeba buka ena e na le ntho e ba bitsang submission, o tsebe ntho eo ya phela. Loko ka bibele ku na leswi hlayaka a ku tibeka submissão swi tiva swa ku leswo swa hanya. Ntho e nngwe le e nngwe e ngotsweng ka mona o tsebe ya phela. Xin'wana na xin'wana lexi nga tsariwa ka bibele leyi xa hanya. Haeba e na le gore give, it shall, e tla, o tla, o fana, o tla fuwa. Loko ku tsariwa swa ku nyika u ta nyikiwa. E tsebe ntho eo ke ntho e phelang, a se swi tive swa ku leswo swa hanya, a swi phazamekanga.